Chicos, en el video de hoy estoy en la prisión del búho de 99 noches en el bosque. Pero espérense un maldito segundo. ¿Qué es esto? Localizaciones de niños desaparecidos no encontrados. ¿Por qué estoy yo acá? No, búho, me la vas a pagar, me las vas a pagar. Bueno, voy a subir por acá. Esto parece como la prisión de Barry, pero bueno, no importa. Ese búho me la va a pagar. Pero lo bueno es que soy buenísimo en el parkour. Aunque acá no hay parkour, pipi. Pero bueno, no importa. Cuando vea ese búho, juro que le voy a arrancar la cabeza. Coge esto, con esto lo voy a matar. No, me lo quitaron. Ese búho es horrible. ¡No! Chicos, me apareció ese tonto anuncio, por eso no puede ver nada. Corre. Vean, acá está el campamento y están árboles nevados. Tú no me vas a alcanzar. Se cayó ese tonto. Vean eso, chicos. Este es el ciervo versión animada, pero hambriento. Se ve horrible. Pero bueno, chicos, no importa. Ahorita mismo acá está el baño. Está todo sucio este baño. Vamos. Ay, no, chicos, este baño está apestoso. Mejor me voy de acá. Corre. Pero bueno, chicos. Solo necesito dar un poco de estos saltos. Cuidado con estos tablones. Pero bueno, chicos, ya llegué a la parte esta como es de parkour. ¿Qué? Me caí, chicos, pero lo bueno es que no me maté. No morí. Yo sí puedo. Yo puedo. Rápido. ¿Dónde es ese tonto? ¿Qué? Es el ciervo. Pero el ciervo no es amigo del búho, ¿no? Porque son enemigos. No, los pobres niños están encerrados. Otra vez los ciervos. Corre. Chicos, llegué a esta parte. A ver, estoy levitando. No, mentira, no estoy levitando. Aunque esto es como invisible, pero bueno, chicos, no importa. Lo bueno es que ya estoy medio por acá. Solo necesito tomar esta cosa. ¿Es en serio, chicos? No. Listo. Rápido. Salta acá. Y salta acá. Listo. Chicos, qué asco. ¿Qué? ¿Te puedes convertir en el búho? Vamos. No. Sube. La sala del almacenamiento. Acá está la escalera. Acá hay algo, chicos. Pero no puedo entrar. A ver, voy a hacer como un bug. A ver si puedo hacer un bug con esta animación. No, chicos, no lo logré. A ver, este bug. No.
No, bueno, no importa. Quédate ahí. A ver qué hay allá. A ver, yo digo que sí puedo. Listo, rápido. Ya no me voy a distraer. Corre. Bueno, salta porque hay un ventilador súper gigante. Bueno, ahorita... ¿Qué? ¿Te puedes transformar? ¿Qué? A ver, ¿cuánto cuesta? Chicos, me voy a convertir en el búho, pero para una segunda parte. Solo necesito llegar acá. Aunque ese búho, el búho de antes, ese búhito que me puso como en uno de los niños desaparecidos. Juro que cuando lo vea, juro que le romperé la cabeza. Todo le voy a romper. Porque yo no estoy desaparecido. Tú, niña, ¿qué ves? Lolo. Sube por acá. Ahorita necesitas venir por acá, cerrar esta válvula y listo, voy a poder cruzar. Vente por acá, acá. Haz un poco de parkour. Listo. Chicos, esto es pero que muy fácil. Hasta lo puedo hacer de espaldas, vean. ¡No! Así. No, chicos. Bueno, esta vez no vamos a perder tiempo. Aunque sí puedo hacerlo de espaldas. No, chicos, ya no quiero hacer nada. ¿Verdad? Porque acá hay como una separación. ¡Ya entiendo! Acá hay un ventilador. Como yo quiero... Ay, no. Bueno, no importa. Yo puedo llegar. Bueno, chicos, no llegue. No. Sube acá. Baja por acá. Es hora de mi venganza. ¿Por qué quería mi venganza, búho? Bueno, me tocó matar al ciervo. Ciervo hambriento. A ver si puedo salir solo con emote. Aunque el ciervo viene detrás mío, no me importa. Tengo que coger el emote. ¡No! Chicos, yo siempre he jugado esta prisión y este bug funcionaba. ¿Cómo puede ser que lo han quitado? Bueno, tocó matarlo. Amigo, tu amigo búho, juro que me la pagará. Te voy a matar a ti. Toma esto. Dile esto. Toma esto. Toma esto. Y esto. Y esto. Y esto. ¿Qué? Brincó. Chicos, casi me brinca el salto. Si vieron cómo me brincaba, pero chicos, ¿cómo puede ser posible que este bug ya haya sido eliminado si yo siempre usaba ese bug para no matar al búho, al ciervo? No, pensé que me iba a caer porque puede que me haya tirado.
Rápido, rápido, mi vida aún sigue verde, pero bueno, no importa. Listo. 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 Salgamos de acá. Voy a ver si puedo escapar por acá. No. Chicos, ¿cómo puede ser que ese bug haya sido eliminado? Ese bug yo siempre lo usaba. Listo. Vean todas las versiones del ciervo. Una de Temu, una horrible. Esta también está horrible. Era hora de mi venganza. Lo siento, un brazo está afuera. Deja de celebrar. Chicos, yo también me quedé con la vida roja. Pero bueno, chicos, no importa. Lo bueno es que voy a escapar de esta tonta prisión. ¿Qué es eso? Niños están a salvo. Yo los rescaté. Bueno, chicos, ni siquiera sé quién los rescató. Vamos, te voy a chocar la mano. Listo, toma. Ouch. Ay, chicos, vean mi vida. Está toda rojita, rojita, rojita. Ni siquiera, pero bueno, no importa. Me voy a pasar este parkour. Todo fácil. Búho, juro que te mataré. Rápido, me escapo de esta prisión. Me largo, me largo, me largo, me largo. Me largo. Vean esto, chicos. Chicos, he llegado a la final. Y estoy muy feliz. Voy a matar al búho porque ese búho me debía algo. Toma, caretorta. Pero bueno, chicos, no se olviden, ¿quieres agregarme en Roblox? Solo hazte miembro de mi grupo de Roblox y lo resolveremos enseguida. Adiós, que tengas un buen día. Nos vemos, hasta la próxima.